Pathen lungsetna loupi tah idong kit uvin, houbung mite, khosung mite, tunia jong Pathen thu ngailha kit thei dinga Pathen in phat pha eipeh jeh uvin, i Pau Pathen min kahin thangvah masan ahi. Tuni hin i dinmun u toh, vannoi dinmun toh kitoh in, thupi kaga lhen chu Pathen toh chekhom ti ding ahi. Pathen toh i chekhom jing theina diu le, Pathen toh i umkhom jing theina diu le, Pathen toh kitimat jinga i um theina ding uva, hiche sermon hi kahin gon ahin, ngailha hon jong i lungthim tah uva kichin tei ding, chepi tei dinga ina got diuvin jong kahin tem masan ahi. Masan Pathen thu mun li tobang gasim lhau hitin, John bung 15 chang 4 ahin, sim masau hite. Keija um jing un, kei jong nangho a um inge. Abah lengpi guja aum lou le, achanga aga thei lou banga chu, nangho jong keija na um lou u le, naga thei lou ding u ahi. Keima lengpi gui kahi, nangho abah nahiuve. Ama keija uma, keima ama a ka um mi chu hagan aga ji, ajeh chu kei louvin nanghon ima nabol thei pouve. Abanin, i kithopi ding uvin, Corinth thot nina, bung 5, chang 10 le chang 7 na. Hijeh chun koi hile Christa a um chu akisem thah ahi. Alui chengse chu amanggam ahitai, veuvin athah ahitai. Galati bung 6 chang 7 na. Nangho duhan lha hih un, Pathen chu nelpeh dan ahipoi. Ajeh iham itile mihem in aman atutu chu a-at ding ahi. Tengle thulhung lui lama Daniel Themgao lekhabu bung 1 chang 8. Daniel chun lengpa an neh tui tahtah neh a kisuhboh louna ding le ju adon ji chu don a kisuhboh louna dingin apang tai. Hijeh chun Daniel in jong hitobang an neh le sudon a ama le ama akisuhboh louna din nukiso ho lamkaipa henga athum tai. Pathen in thu simdoh ho chu bonchauva dingin phatthei eiboh peh u hen lang Pathen henga hung tavinge. Vana um ka Pau Pathen, nalungsetna jal in, tuni jong nangma thu ho ngailhah dingin, hiche Pathen toh chekhom ti thupi kahin lhengin, kahin seidoh ding ahin, hiche kahin sei ding ho hi, nangma thu a kona hung kisei ding ahin, keima kamboh a konin nathu ho hi seidoh theina umpon, nangman hin panpi a, phat chomcha khat sunga hi, nathu ho hi nahin phondoh a, angailha hon jong aphatchompi theina diuvin, nalungset phattheibohna ngeh in, chengse chu Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Tunia thupi a kilheng Pathen toh chekhom ti hi. Pathen toh chekhom, a Bible study banga che louvin Pathen toh chekhom hi Christian hinkho kipatna ahi, tin gapan u hite. Pathen toh chekhom hi Christian hinkho kipatna ahi. Christian hija Pathen toh chekhom lou i um nalai uva ahile, Christian hinkho a umlou lai kahi ti jong ina gel diuvin kadeijin ahi. Solchah Paul chu Damaska khopi a agache a chun, Pakai Jesu vah in akho in, hiche a kon chun Christian ho sugenthei dinga akalsonna chu Pakaiyin amat tah jeh chun ama chu Christian ahung hitan. Hiche a kona chu Christian hinkho hung kipan a, mi khoh tah ham ahilouleh mi jousen akichat pa chu mi jouse ngailu hung chang ahi. Hichu Christian hinkho hung kipatna ahije. Christian hinkho chu abana iga vet diu chu semthahna hinkho ahi. Semthahna hinkho, Solchah Paul mama a chu iga vet thei u ahin, ahinkho lui ho sese chu apaimangin, Christa a ahung hing tan, Christa dingin na atong tan, ahinkho chu semthah ahitan ahi. Galati bung 2 chang 20 na chun, Keima Christa thingpel a khetbeh a kahitai. Tua kahin hi keima hilouvin, kei jal a thi a Christa jal a hinga kahi bouve ati ahi. Hijeh chun solchah Paul hinkho chu hinkho thah ahitan ahi. Tengle abana chun Christian hinkho kiti chu kipana hinkho ahi. Paul in Thessalonica thotkhatna bung 5 chang 16 ma chun, kipah thanom jing un, kantih neilouvin tao jing un, ati ahi. Tengle Habakkuk bung 3 chang 17 a kona 18 na chun, themgao Habakkuk chun, theichang phung ga tahih jongle, bongkul ho a bong um tahih jongle, gancha ho um tahih jongle, ima jouse beihel ta jongle, kei vang ka Pakai a kakipa jing ding ahi, ti e. Christian hinkho chu kipana ahi, kipana hinkho ahi, ti iga mudoh thei u ahi. Hijeh chun Christian hinkho a i um uva, kipa theilou uva ahile, Christian hinkho a umlou lai kahi ti jong iga geldoh kit diuvin kaga deijin ahi. Christian hinkho a i um uva ahile, i kipa jing diu ahi. Solchah Paul jong chu Christian hinkho a hung um phat in, leiset a achihna le athepna ho jong gel tapon, chuteng ahile neilou vaichat le neh le don lou ho jong imacha kho asa tapon, agenthei hahsatna ho jouse chu Christa a dingin kipanan alatan ahije. Hijeh chun Christian hinkho chu kipana hinkho ahi. Hiche chu Christian hinkho hung kipatna chu Christa toh chekhom, Pathen toh chekhom ahi ti a point khatna iga het u ahi. Chubana chun Pathen toh chekhom chu chonset galjona ahi. Tin ga koi kit u hitin. Chonset galjona, tahsa thil jon lungput ham galjona, ahilouva le thil thenglou neh le don ho a jona ahi ti ga sei kit u hite. Genesis bung 39 chang 2 a chu, bung 39 sungse chu vetna ahile, mi khat Joseph thusim akimu in, Joseph thusim ahin mu ding tamtah aumin, chulai a iga seidoh masah diu ahi. Pathen toh chekhom ahi jeh in, aneo a konin Pathen lungdei lama aumin, a insung hinkho mandan chu iga vena ahile, achapang pen ahin, a ute 12 ho chun athei dauvin, ajeh chu ipi ham ti ahile, ama hi Pathen toh chekhom ahi jeh chun, Pathen lunglama aumin, apa lunglama aumin, apan adei chomin, hijeh chun a uten ama hi athei chim uvin, amu dauvin ahi. Chuteng le, ama hinkho hi, amel jong hoitah ahin, ti ahi jeh chun, ahinkho a thil atoh lah a, thil toh nom umlou tah khat chu, a uten Midian mi ho koma ajoh mang uva chun, hiche a chun, mi khat, Egypt gama Pharaoh sepai lamkaipa Potiphar chun, soh natong dingin ana kichoh in, hiche ana kichohna a chun, a inneipi hin, Joseph hi gollhang melhoi tah ahi jeh chun, a inneipi hin ana deichai, ti Bible a imu uvin ahi. Hiche a jong hin, mihem ga gel dinga chu, tulai khanga chu, iga vena ahile, numei le pasal kikah a hoidohna thei chu, ama hoidoh tobanga hoidoh hahsa tah ahi. Nungah hoi, numei hoitah khat nin, hitobanga chu, hilunluna ajol jenga ahivanga, aman, hiche a kona ahoidohna chu ipi ham ti ahile, ama chu Pathen toh chekhom jing ahi. Aman apinu koma aseiyin, hitobang chonsetna hi ken iti kabol thei ding ham? Kapun, nang tailou le, insunga thil jouse chunga hi vaihoma eipansah ahitan, nang chunga iti chonset kabol thei ding ham? Nang chunga chonset kabol a Pathen ichi kataitom ding ham? Hithei ponte tia hi ajamsan hi ahi. Ajamin jong asakhi dingin apon aloilhah peh in, apon chu adalhah in, hijeh chun aloinu chun jumpol in Potiphar jinu chun ahehse tan ahi. Ahehsena chun ama hi songkul a akhum tauvin ahi. Songkul a akhum uvin, songkul a aumnauva jong hin ama hi Michonse tobang in songkul akhum jongleu, ama hi Pathen in aumpi jing e ti hi iga mu thei u ahi. Hijeh chun tahsa ngaichat, jonthan hoina a konin Pathen toh chekhom jing mi ahi jeh chun ama chu asohcha tan ahi ti iga mu uvin ahi. Chuteng ahile, Daniel bung 1 chang 8 na iga simnauva chun, Babylon gam a gollhang hoi kitetna a dinga chun lengpan an tuitui asemin, mi akholkhomin, hichea chun Daniel le aloiho jong agapang uvin. Ahivangin Daniel in nukisopa koma, ankong lamkaipa koma chun agathumin, keiho kaloi teni toh, keiho vang hi lengpa an neh tui tahtah ho hi kaneh thei lou diu ahi. Aman, iti naneh lou uva ahile lengpan, mi toh nabah lou teng ule keima eitha ding ahi, atia ahile, aman jong, Joseph jong chun, ankong bollepa koma chun, imacha tiponte kichai in, atin ahi. Hijeh chun apangsal tan ahi, ti ahi. Chulai a iga mu chu ipi ham ti ahile, chonset thil in eiga suh ding teng ahile pansal ding ahi. Ipang ji nauvin, sal tengin ipang ji pouvin ahi. Joseph ahin, numei a kona jon louna dingin, apangsal tein, mihem hina a jon lungputna ho jouse a kon jong chun ahung chomdoh thei jin, Daniel ahin, gollhang melhoi mama ahin, ahivangin la aman, ju le sa ho le neh tuitui ho a chu, neh a kisuhboh ding chu anom pon, apangsal tan ahi, ati ahi. Hiche laiya kaga deipen khat, hiche thucheng hi, pansal ti hi, Pathen thudol a, chonsetna a ilhah louna dinga hi, pansal angai in ahi. Pan maimai hilou ding, pansal jeng ding ahi, ti ahi. Hijeh chun Pathen toh chekhom jing ahi jeh chun apangsal un asohchauvin ahi, neh ho, tui tahtah ho, ju le sa ho, ti ne louvin, isuboh louvin, Pathen lunglam mi ahi jing uve ti iga mu thei u ahi. Abana chun Pathen toh chekhom chu ga sohdohna ahi. Christian ihiuva ga isohdoh thei lou nau hi, amaimai Christian ihi jing nau hi ipi jeh ham ti ahile, ga isohdoh thei lou nau hi ipi ham ti ahile, eiho Pathen a i um lou jeh u ahi. Pathen toh i chekhom lou jeh u, Pathen toh i umkhom lou jeh u ahi. John bung 15 iga simnauva chun keima, Pakai Jesun, keima lengpi gui tahtah kahin. Nangho abah nahiuvin, ama keija um, keima ama a ka um mi chu hagan aga ji ati ahi. Itobanga iga diu ham Christian ho chu. Natohna lama, itoh jouseuva, Pathen a dinga gasoh ithei dinguva chu, eiho chu Pathen toh chekhom, Pathen toh kivop khom, Pathen toh kijop khom ihi diu ahi. Pakai Jesun asei banga hi, lengpi gui chu abah toh kijop louva ahile, ahing thei lou ding ahi. Ahing thei lou chun iti ga asoh ding ham? Iti ga thei ding ham? Tekahna hi bailam tah a ga pe ahi. Hijeh a chu keima lengpi gui kahi, nangho abah nahiuve. Keima ama a ka um, ama keija a um mi chu hagan aga ji e, ati ahi. Eiho jong Christian hinkhoa hi tohdoh, boldoh inei thei diuva, haga iga na dinguva hi, eiho Pathen toh ichekhom jing diu ahi ti hi, tunia iga hetthah kit diuvin kaga dei kit in ahi. Chubana chun Pathen toh chekhom ho chu achung uva hahsatna itobang um jongle, mihem lama hihen lang, Satan lama hijongle, hahsatna ijat itobang hung chu jongle, Pathen toh chekhom ho chu achung uva hahsatna achu ji pon ahi. Pathen in ahuhdoh tei jin ahi. Solchah Paul in Corinth bung 13 a chun aseiyin, lhepna ho chu thoh hamham ding ahi. Ajeh chu athoh hamham a ajo tenga ahile, Pathen in ama chu hiche lhepna a kona aondoh thei ding lampi chu agonpeh ding ahi, ati ahi. Pathen toh ichekhom uva, Pathen toh iumkhom uva, Pathen toh itohkhom uva ahile, hiche ichung uva hahsatna hung chu ding ho chu Pathen mama chun eipanpi uva, eipeldoh sah diu ahi, ti iga mu uvin ahi. Genesis bung 5 chang 24 na chun Enoch thu aga kimun, Enoch hi ihet bang uvin, ahinga vankal itiu chu ahi. Iga simdoh nauva chun isim uvin, Enoch chu Pathen toh ache khom jing jengin akiholmo tai. Ajeh chu Pathen in ama chu aladoh tan ahi, ati ahi. Hia chu leiset mihem, vana hinga kal a Pathen in alah chu Enoch hi ahi tia ihet u ahi. Abana chun Joseph hi gave kit leu hen. Joseph jouva iga sei jep bang u chun hahsatna hi ijat ato hitam. Ahinkho hi vetna ahile, akipatna kona hahsatna jeng jeng ato hi ahi. Numei ja lhepna, ahilouva ahile, asopiten ahon u, gamdang miho koma ajoh mang u, ahilouva ahile, thudih louva kihe a, songkul a kihen lhoi a ahi. Ahivangin la ajo jona chu ihung ti am? Ichan gei min adih louva ahehsehna songkul a akhum lhoi vang uva chu ama hi ajo jona chu Egypt ma Prime Minister ti ding hitan tin, Pharaoh noidou lele a hung pang thei ahi. Hiche chu ivetna ahile, Pathen toh che khom jing ho chu achung uva itobang hahsatna thilgon um jongle Pathen in apanpi jeh chun ama ahung hoidoh jinge ti iga mu uvin ahi. Abanin Daniel le aloi ho gave kit leu hen. Amaho thusim jong hi Daniel lekhabu a chu ivetna ahile, athoh ho hi mihem thoh dinga thil hahsa tahtah ahi. Keipi honga selut na hung hinga chu leiset mihem lah a chu kihelou ahi. Ahivang Bible a chu amaho hi kiheu ahi. Pathen umpi mi, Pathen toh che khom jing, Pathen toh um khom jing ahi jeh u chun Daniel le aloi ho chu keipi honga selut ahiuvin ahivangin, Pathen in aumpi jeh chun keipi gilkel lai ho jong chu akam asip peh in, keipi hon imacha alo pouve, ti ahi. Chuteng ahile, meilhum sunga selut ahiuvin, Pathen in meilhum sunga jong chun aumpi in, ajeh chu lengpa chun aga ve in, thi tei tauvin te tia aga vetna ahile, alah uva chun mi thum aselut lah chun mi khat aga mu be in, aman jong Pathen chu aga phongdoh pai jengin, mi thum kisep lutna hi, ahivang alah uva mi khat khu Pathen chapa lheh lheh khat alah uva aume, tin aga sei in ahi. Hijeh chun Daniel le aloi ho jeng jong hi Pathen toh che khom, Pathen toh um khom jing ahi jeh uvin, leiset a dinga thina ding lom tamtah lah jong chun tahsa jeng u jong Pathen in ahuhdoh e ti iga mu uvin ahi. Hijeh chun hitobang dinmun a adin lai uvin, amaho hin Pathen sapsetna thei chance tampi aumin ahi. Amaho chunga thil ga lhung ji ho, Joseph jeng jong hi avel avel a, jou jou a, thu kisei khum a ahilouleh thu kitan khum a, songkul a kihen lhoi ahin. Ahivangin la aman, a Pathen chu khatvei beh jong, iti lom lom a Pathen hitobang a hin eibol ham tia hi complain abol kha lou ahi. Ahivangin la, complain bol malin aman, hingjing Pathen chu akicha in, itobang achunga hung lhung jongle, Pathen lunglam ahol tei, ahol tei jin ahile, ahinkho lhumpi a chun Pathen in apanpi jing jenge ti iga mu thei jun ahi. Pathen chu ataitom kha pon ahi. Hiche thudol a kaga seinom chu, tulai ho Christian ho hihen lang, Christian lou hijongle, Pathen hi itaitom nom jiuvin ahi. Pathen chu eihon itaitom uva chu Pathen chu ahilou ding jong hilou. Iga tamset uva thi thei jong hilou. Iga lo uva, iga jo thei jong hilou. Ahivanga, leiset mihem ten taitomna iga nei jiuvin, Pathen hi iga house jiuvin ahi. Leiset mihem ho lah a, eiho thusim a, Pathen taitom ho, thum ham li ham kaga seidoh nomin, America gam a lasa them minthang John Lennon kitipa chu hetcheh diu ahin, Beatles group ma, ama hi mi minthang pen ahin, ama hi 1966 kum a chun interview abolnauva chun, ahin donbutna chu aman, keiho Beatles group hi Pakai Jesu nati sang u chun kaminthang jo tauve, ahin tin ahi. Pathen ataitomna chu kaga seidoh ahi. Keiho Beatles group hi Jesu sangin kaminthang jo uve, tulai tah hin, ati ahi. Pathen alunglhai lou jeh chun, hiche ati jou chun December tarik 8, 1980 kum a chun ama hi mihem khat in Mark David Chapman kitipa chun akaplih tai ti ahi. Chubang mi minthang leiset a dinga eiho chan geiyin jong iga hetpha u John Lennon chu Pathen aga taitom dan chu, Jesu sangin kaminthang jo ve, aga ti ahi. Hiche eiho dinmun a jong iga kigel diuvin aphan ahi. Brazil President candidate Tancredo Neves kitipa chun 1985 a chun President a adingin, aman thusoh miho koma aseina a chun, tuchung election President a kadinna hin vote lakh 5 kamu thei poupou a ahile, Pathen jengin jong President kahina a kona eihaisah thei lou ding tai, ati ahi. Ahivangin vangset umtah in vote chu lakh 5 vel chu amu thouvin, ahivangin la oath taking alah ding masang nikhat ni chun ama hi ahung dammo put in athi tan ahi, ati ahi. Chubanin Brazilian singer minthang tah khat Cazuza kitipa jong chu concert abol pet tah un i-angtah in cigarette achem in, van lama akhu aga lha in, Vo Pathen, hiche nang ding ong, aga tin ahi. Pathen chu aga taitom in, adum chep khu phabep chu aga pen ahi. Ama hi kum chapang cha ahin laiyin, kum 32 bou ahin laiyin, lung cancer in ana in, hiche ati jou a chun athi tai ti ahi. Tengle America a mi minthang tah khat, actress minthang, ihet cheh u Marilyn Monroe kiti, 20th century a actress minthang, Hollywood film nunga minthang tah, hoi jong hoi tah, ama hi Billy Graham evangelist pu chun, nakoma hi Pathen in, Pathen thu seipeh dinga eihin sol ahi, ati a ahile, hiche nungah nu chun, ken Jesu chu kahe hih e, ken Jesu chu ima ding katipoi, atipeh in ahi. Hiche ati jou hiche hapta chun amanu hi aumna apartment a, aumna in a athisan aga mudoh tauve, ti thusim kisun akimun ahi. Tengle ngana hin Thomas Andrew kitipa chu Titanic kong nasatah jeng semdoh pa chu, ama chun reporter ho khat hi aga che in, He pu, Titanic kong hi kum ijat lhou dinga nasem ham, tia aga doh a ahile, ama chun adonbutna chu, Pathen jengin jong asuhset thei lou ding ahitai, tin adonbut in ahi. Ahivangin asei jou chomkhat jouvin Titanic kong chu iceberg kiti buhbang lhang achena lampi a twinoi lama um chu atat kha in, kong chu ahalhal in che in mi sang val athi e, ti iga mu uvin, leiset thusim a sumil mo ahitan ahi. Hijeh chun hitobang iloupi man uva, ahilouleh ihao man uva, ahilouva ahile ithep man uva, politic lamkai ihi man uva, ahilouva ahile hou lamkai ihi man uva, hoithona inei uva, Pathen douna a ium kha uva ahile, hiche tobang douna hi Pathen in aphu ala teitei jin ahi, ti pa hi iga seidoh nom u ahi. Mi minthang tah, mi loupi tah jong hilou maithei ihiuve, ahivangin katoh nom me ti ho loi, tohna sem nom hon jong, abangin Bible chang tohna amana, abangin Pakai Jesu tohna amana, hitobanga chu gospel thil hoa tohna hinkho manga tampi jong um in ahi. Amaho jong hi Pathen in aphu alah teitei ding ahi. Ajeh chu Pathen chu nelpeh dan ahipoi. Pathen chu eihon iga taitom thei jong ahipon ahi. Hichun houbung mite kiningtah a hinkho iman diu aphan ahi. Christian ihinauva, eiho houbung mi ihinauva jong ivetna ahile, houbung mi lah a jong hin ikisuhkhom teng uva ahile, gatohna in thil, Pathen thu ho pou, Pathen la ho pou, tohna pouva iga bol ji ho hi Pathen in asuhmil lou ahi ti jong iga gel diu ahin, Christian hinkho iman nauva chingthei tah a jong iga um diu ahi. Pathen toh i che khom jing lou uva ahile, totna jong chu i kam a hung doh jing ahi. Bible thu jeng jong, iti thiam a kisuto a, drama pou a kibol a, hiche ho jong hi aum da pon ahi. Hiche ho chu ipi ham ti ahile, mi chu Pathen toh aum khom lou uva, Pathen toh ache khom lou uva, alunggel le angaitona ho jou chu Pathen a aum jing lou uva ahile, hiti ho chu Satan in agomkom ahol jing ahi ti iga mu uvin ahi. Hijeh chun chingthei tah in hinkho iman diu, Pathen toh iche khom jing diu aphan ahi. Pathen toh che khom jing ho chu Pathen in angaichat u ape jing e ti hi gasei kit u hite. Abraham chun angaichat pen chu ipi ham? Pathen mipa ahin, tahsanna a pa ahi. Pathen tahsanna a pa tia kiminvo ahi. Ama chun ngaichat khat anei jin ahi. Ipi ham? Chapa angaichat ahi. Hijeh chun Pathen in athutep jong ahin, nason nachilhah chunga ahsi jat noiya nel ding jat nading ahi, ti ahijeh chun Abraham chun mihem ahina a chun complain jong abol in ahi. Vantil koma chun, Pathen in la cha eipe pon chu Pathen thutep hi iti guilhun ding ham, tia jong complain ana bol ahi. Ahivangin Pathen toh che khom jing mipa chu agel lou laitah in ateh nung sangin kum 100 ahin, aloinu kum 90 ahin, Pathen in thutep bangbang in achapa Isaac ahingin ahi. Isaac ahingin ason achilhah ho chu Pathen in ana teppeh bangin vannoi leiset alo dimset tan ahi. Hitobang bang chu Pathen toh che khom mi ho, atahsa ngaichat ho, kichat tijatna huhdohna hihen lang, itobang hijongle Pathen in ape jing e ti iga mu uvin ahi. Hiche ho lah a, eiho thinglhang mi, Pathen man mi ho jong gasei thei tampi um in ahi. Eiho pastor lui ho jong agamchotna uva abang humpi toh kitatto a abang thilhan ana lamtin a, ahivanga amahon hangsan tah a Pathen thu asim khum uva, ahilouleh Pathen mina aphosal uva, thilhan jong adalhah a, humpi hon jong adalhah ho jong aum in ahi. Hijeh chun angaichat ho chu Pathen mi ho, Pathen toh che khom jing ho chu Pathen in ana pe jing e ti iga kimun ahi. Pastor Thangmul kiti Hmar ho lah a Pathen mipa kiti pa hi, ama hi Manipur mi ahin, Manipur a kon chun masang laiya houbung chu alhom lai chun, khopi khat, Mizoram lama khopi umin Vanbong kiti kho a chun acheuvin aloi ho toh. Mizoram gamgi a khun Tuivai kiti vadung khat aumin, chu vadung chu ana suh in. Pastor Thangmul chu ache louva ahile, ijemti loule subject sei ding jong himaithei, sacrament hom ding jong himaithei ahin. Athusim kisutna chun ache loule hithei lou ahi. Alung adong lheh jeng tan ahi, tui le noh hoisan ahipon, ahile ama jong lungdong behseh jengin Pathen henga atao tan ahi. Pathen henga atao a ahile, Amen ahung ti a chun, amit aga hahsah a ahile, Tuivai langkhat lam, Mizoram langsang panga chun aloi ho toh ana um tauvin ahi. Thil kidang tah, eiho lah a um dinga sei jong isei le koiman atahsan lou ding. Vagal langkhat a umna lungdong a tao a, Amen ahin ti le vagal langkhat a um kit jeng. Hiche chu Pathen toh che khom jing mi ho chu angaichat chu apet tah a Pathen in ape ahi ti chu iga mudoh thei u ahi. Hiti chu hin ama tilou jong, adang dang jong thusim tampi umin seileu hen tam ding chu ga nganse taute. Hiti hijeh chun Pathen toh che khom hi ingai khoh uvin ahi. Amaho bou Pathen toh che khom ham? Enoch bou Pathen toh kilhon jing jeng thei ham? Abraham bou Pathen toh kilhon jing jeng thei ham? Ahilouva le Pastor Thangngul taona bou chu Pathen in asan thei ham? Eiho taona jong asan thei hi. Eiho jong Pathen toh iche khom jing uva, Pathen toh kimat tema i um jing uva le, i taonau chu Pathen in asan jing ding ahi ti hi iga mu uvin ahi. Tuhin nu le pa te dingin Pathen toh na um khom jing louva ahile, ijemti louva le, eiho ga gel ding chun Bible a Abraham te ho, ahilou le Jacob te ho, adang dang ho, tahsanna a hat ho, Joseph te ho, tobang chu iti kihi dem iti maithei uvin ahi. Pathen chun mi chu khat chu angailut tum a, khat chu angailut tum lou ahipon, Pathen in mi jouse hi kibang tena angailut ahin, thil thum angaichat dungjui cheh a peh cheh ahi. Hichun nu le pa te hon jong ga gel leu hen, Pathen toh che khom jing na um. Pathen toh che khom louva insung chu iti napoh thei ding ham? Pathen toh che khom louva chu nachate iti nakhohkhah jou ding ham? Pathen toh che khom louva nalungdon nahesohna a chu iti napan jou ding ham? Atekhahna in, nute pate chu naote iga nei uvin, naote ho hi nu le pa nei hon ageldoh uva hetcheh diu tahsan aumin, jan tenga ahile khangkim lai le naote ahung dammo tan, hung kisat tan tiu tin, lungdonna atoh khonte a i um teng ule iti diu ta. Doctor la hung kou, insa in khang kou ding la jan khangkim aga hithei pon. Chipet tah teng chule iti ti tadem. Pathen toh che khom, Pathen toh um khom, tua iga sei ho mi ho bang chun Pathen in nangaichat laitah chu nang pe ding ahi ti pa chu nasuhmil ding. Hijeh chun taovin, Pathen in taovin, Pathen in nangaichat chu nang pe ding ahi. Ken jong katoh kha ahi. Hitobang hinkho chu minu mipa te jouse katoh kha. Tobang itoh teng chule koimacha kithoupi ding umlou teng jongle Pathen chu ikoma um jing ahi. Hijeh chun Pathen toh um khom jing, Pathen toh che khom jing, Pathen henga tao jing, Pathen henga ngaichat thum jing mi chu nahi lou ahile, Christian hinkho namanna ahi, losahna guh guh hinkho a naum ding ahi ti hi iga mu thei u ahi. Hijeh chun Hebrai bung 12 chang 1 na iga sim nauva chun, chuti hijeh chun eihon jong hettohsahna beipi nasatah in i-um kimvel jeh uvin, einohphasah jouseu le ichung uva kai jing chonsetna hi pailhau hite. Imasang uva um kilhaitetna lampi ahin thohhat tah in lhaijui hite. Tin, laiya ga la diu ga dei pen chu ipi ham ti ahile, chuti hijeh chun eihon jong hettohsahna beipi nasatah in ei-um kimvel jeh uvin, tua iga sei ho, tahsanna nache masa ho, Pathen toh che khom jing ho, ei-um kimvel, thusim ga sim uva kona chu, amaho thusim ga het nauva kon chun, eiho jong, kei jong Pathen toh um khom jing thei kahi, Pathen in kei jong eipanpi thei ahi, kalungdong kahesohna jong Pathen in eipanpi thei ahi, ti hi igel diuvin, Hebrai lekha suna kon chun ga chu diuvin kaga seidoh nom ahi. Chuti chu ahin, tunia iga thupi u chu, Pathen toh che khom, Pathen toh um khom, Pathen toh leng khom, mi ho tamtah ho thusim a kon in jong ihet thei uvin ahi. Tua la thah bu isah ho, houbung la isah ho, sattetna bol ho, la thah bu isah ho, chu jouse khun Pathen toh um khom ho la bol ngen ahi. Amaho khun gentheina asatna toh teng jong Pathen toh che khom jeh chun vangam ngaina anei uvin, Pathen toh che khom jing hinkho chu amang peh thei uvin ahi ti hi iga mu uvin ahi. Tu dinmun tah a eiho jong ilungjin na pen tah u chu COVID-19, hiche pandemic natna, krisi hung leng hi, vannoi leiset a mi jousen aboipi a, ahivanga kingahna umlou ahi, tuni chan a hi. Leiset thilha ivet le America te jong chu leiset lim la sangpen a ikoi jong ahi, Russia te jong ahi, England te ahi, China ahi, Korea ti ho, Japan ti ho, technology lama sangtah a igel ho jong chun, tu chunga natna hi iti uma vaccine jeng jong kihol lou ham. Ngaito um tah ahi. Phatecha gel leu hen, vannoi mihem ho hi Pathen in thakhat na eihin lolkhom nau, thakhat na dinmun khat na eidinsah nau hi ahung kilang ahi. Hijeh chun ijemti louva ahile Pathen in vannoi mihem ho hi ahin suhtup got jong himaithei ahi, keima ga gel tah in. Gam khangtou iti ho, America hijongle, England hijongle, koi kom kom hijongle, ti ho jong hi Pathen in eiga ngaithem le, Pathen lam ahol nau, amaho a kon ahol nau Pathen iga mu u ahin. Tua eiho dinmun sanga leiset loupina le hoitena chu mu uva, amaho jong, houin kiti ho jong kikha gam ti ho chu ahung kija tan ahi. Hia chun Pathen in, in hol doh kit nauvinte, ti banga, themgao ho khang laiya Pathen in Israel te ahung kile kit uva, eihol kit thei ding uvin, tia asei jing tobang ahi. Hiche COVID-19 hise jong hi, hung leng ding ham o ti jong gel um jin ahi. Hichun hiche lai mun tah a hi hon, ipi ibol diu hitam? Ikichat jeng uva tai bou um jeng diu ham? Sorkar thu a i um uva Pathen hou uva jong hi, lhasam hi hou ja i um jeng diu ham ti jong hi, lamkai hon phatecha angaito phat ahitan ahi. Tuni ho jong, itia kichai ding ham kihelou, government thupi hi jeh a chu, Roma Paul in, thunei chungnung te thu thunung cheh un ti chu, ti thu a um jeh chun, houbung jong chun, government thupi ho jong chu, ngailu khoi tia chu kingai ngai jeng e. Ahivanga, Pathen kihouna hi, hung kihong doh theilou lai e, tuni chan a hi. Iti hi jeh chun, Pathen toh chekhom in khu chu iman lu khoh mong mong tan ahi. Houin jong hung kikai talou, ahilou va ahile, houbung kivaihom jong hung talou, nupi ho kivaihom jong hung talou, khangthah ho kivaihom jong hung talou. Hitia chu iche iche uva ahile, nangma chu Pathen toh nachekhom louva, Pathen toh naumkhom jing louva ahile, nama thah tilou chu thil dang umlou ahi. Hijeh chun eiho, imasang uva thil hung lhung ding het thei hipon. Hijongle Pathen toh ichekhom uva, Pathen toh iumkhom uva ahile, Pathen in eiho chu ingaichat jouse eipeh jing diu ahi, ti hi kakimu thei in ahi. Keima ngaito in, Pathen in eihuhdoh diu ahi ti kaga gel in ahi. Egypt gam a Israel te Aigupta gam a kona chu Pathen mipa Mose in apuidoh dinga Pharaoh in ajah da jing lai chun, nat hileng plague kiti 10 alansah in, natse tamtah, gentheina tamtah alensah in, ajo jona chun Pharaoh in adou lel phat chun soldoh dingin thu aum tan ahi. Ahivangin la soldoh thei jipon, Pathen in Mose koma chun aseiyin, namite Israel te chu na inchung cheh uva chun kelngoi thisan chu athen nanu natsah in. Kelngoi thisan chu keiman kamu ding ahile, kahin kalchuh lut ding ahi. Kahin kalchuh ding ahi. Kahin kalchuh lut ding ahi. Teng chule katha lou ding ahi, nasochat diu ahi. Hijeh chun Pathen in asei dungjuiya chun, Egypt mite chun chapeng masapen Pathen vantil chun ahung thapeh ahitan, jingkah lou laiya, jingkah matah ahi, Egypt gamsung chu chapeng masapen ahung thi ngam phat chun, kal le ma ahung kit chu ngai choucha ahi. Hiche laitah chun Pakai vantil chun Israel, Judah te in hoa bong kalchuh puna dinga akigotnauva athao sathi chu ahin nuna chu Pathen chun ahin mupeh jeh chun amaho chu that ahuhdoh tai ti ahi. Hijeh chun eiho jong tahsan nana Israel ihiuvin, eiho jong hiche cross thisan na ikilhatdoh nauva chu melchih ihiuvin ahi. Cross thisan a melchih mite chu hiche leiset a natse ho chun eihuhdoh jou hih jongleu, cross thisan a melchihna pa chun, Pakai thisan chun eihuhdoh diu ahi ti hi iga mu thei in ahi. Hijeh chun itobang hahsatna hung um jongle, eiho cross a melchih mite ihiuvin, eiho Pathen mite ihiuvin, hijeh chun Pathen toh chekhom jinga hinkho iman uva ahile, eiho chu Pathen in dalha louva eikoi jing teng ule, hahsatna ho jouse jong pel thei diu ahi ti hi iga sei diuva, iga pumkhanna diuva kaga dei ahi. Hijeh chun hiche Pathen toh chekhom hinkho chu Pathen in hoibit jingin, Pathen in angaichat ape jingin, Pathen in kipana ape jingin ti hi asan bena inei theina diuvin, Pathen in thu thengtah iga simdoh ho le iga sei ho chu abonchauva dingin Pathen in eibuipi tahen.